Mata upu e lua se fulutolu. O taulanga na o sie pala amo, mana upu faata oto. O na whaia tuai leo pala amo ia palako. Ia e whaia i nei moa ua fata faitaulanga e fitu. Masau ni uni mai i nei moa ua povi poa e fitu, mamamo e poa e fitu. Ua whaia fo i e palako e peo na whaia tuai pala amo. O na osi e le palako ma pala amo o taitasi e fata faitaulanga o le povi poa ma le mamo e poa. O na whaia tuai leo pala amo ia palako. Ia e tūla talatane i lau taulanga mū. A o walu, a tonu e fio mai i ova ma te whetai ia i mau. O le upu fo ina te whaali mai i a te au, o te tau atua i a te oe. O na alua i le o ia i le mea maualunga. Wa fio mai fo i le atua i a pala amo, na whapea atua i le o ia i a te ia. Wa usau ngia fata faitaulanga e fitu, ma uo si e taitasi ai fata faitaulanga o le povi poa ma le mamo e poa. Ona tuina mai le Iova le upu le ngutu o pala amo, o whapea mai. I nā fo ia tuia ia palako, ma ia whapea ona e whai atu ai. Ona toe fo ia tuai le o ia ia te ia, whauta fo i. Wa tu o ia e la tāne i lana taulanga mū, o ia mali i uma o moapi. Ona saunia ai de e ia o lana whata oto, wa whapea atu. Na amia ue palako, le tupo moapi mai arama. Mai le atu maunga i sasae ua whapea mai o ia. I nā sauia, ia e whetu ia Iakopo mo au. I nā sauia, ia e whaafano ia Israelu. Pe whape whea ona o whetu i le ua le whetu wina e le atua. Pe whape whea fo i ona o whaafano i le ua le whaafanoa e Yehova. A wā u te iloa atu o ia ai tumutumu o papa. O te vai o ia mai maunga. Whauta, e no nofo le nuu na o i lātou lava, ai le tau whaatasia i lātou manu ese. O aia na te mawhaia o na whaitau le fuefu o Iakopo, po le au whai o lona vaenga e whao Israelu. Ia oti lava au i le oti o e uami o tonu. Ia tusa fo i lo ui unga malona. O na whaima ia i leo palako ia pala amo. Sea ea le nei mea wa e whaia ia te au. Na ua mia o e whetu ia ufidi, whaauta mai foi. Wa e whamanu ia atua i lava. O na tali atua i le o ia ua whape atu. O te le ana e tau atu le upu o tu ina mai e Yehova i lo hutu. O na whaima ia i le o palako ia te ia. O te aio ia tu lava. Ia tau atu i se tasi mea e te iloa atu ai i lātou i le mea. Tau lava o e au pito mai e te iloa. A e te leilo atu i lātou uma. E te whetu atu fo i ate i lātou i lea mea mo au. O na ave i leo ia i ate ia i le whanua o sofi ma i le tumutumu o peseka. Ua whaia fo i e ia o whatafaitaulanga e fitu. Ua ia o sia fo i o le povi poa, ma le mamo e poa o taitasi e i whatafaitaulanga. Na whaia tua i lea o ia i a palako. Ia e tu i nei, ia lata ane i lau taulanga mu. A o au, ma te whetai ai ma Yehova i o. Wa fio mai fo Yehova i a pala amo, ma tu mai le upu ilo na ngutu, o whapea mai. Ia e toi fo i atu i a palako, ma ia whapea o na e whai atu. O na alua tua i leo ia i a te ia whaauta fo i, o tu o ia i lata ane i lana taulanga mu, ia te ia fo i o ali o moapi. O na whai mai i leo palako i a te ia. Se a ea se whetalinga mai a Yehova. O na saunia i le e ia o lana whata auto wa whape atu. Pala koe, i nā tūla i mai ia ma whaafofonga mai. Ia liliu mai o ufofonga i a te au o e nā le antali o se poru. E le se tangata le atua e tala pepelo ai o ia. Po se atali o se tangata e salamoa ai o ia. Ua whetalai mai o ia. Na te le whaia ea. Ua whetalai mai foi o ia. Na te le whataunuina ea. Whauta, na tuina mai i a te au e whaamanu i atu. Ua uma foi o na whaamanu i ia. O te le maliua. Na te le silafia se leanga i a Iakopo. Na te le silafia foi se anga sala i a Israelu. O loo i a te ia Yehova lo nātua. O loo i a te ia le alanga i le tupu.
Wa au mai ai latou e le tua ai kupito, wa ia te ia e peise i o le te vave o le rema. A wai le ai se mate ia Iakopo, po se tonga fiti whataula itu ia Israelu. Ona po nei e whapea mai ai ia Iakopo antoa ma Israelu. Whauta i mea ua whaia e le atua. Whauta e tūla ile nu e peise leona whawhine, e tūla i lava ia e peise leona. E le to e ta oto se iana aina le mea ua sa ia, ma inu mia ia le toto e ua whasia. Ona whai mai ai leo pālako ia pala amu, a ua lava e te whetuu ia te ilatou, a ua foi e te whaamanui atu ia te ilatou. A ua tali atu pala amu, ua whape atu ia pālako. O te leifai atu e ia te oe ua whape atu. O mea uma e whetalai mai ai e ova, o mea ia o te whaia. Ona whai mai ai leo pālako ia pala amu. I nasa uia, ta te oma au se tasi mea. A tonu e tatau i le atua ona e whetu ina aio i latou i le mea mo au. Ona ave ina e leo pala amu e pālako i le tumutumu o peoro e whisanga i ma le vau. Ona whai atua i leo pala amu i a pālako. Ie e whai e nei mo a ua whata Faitaulanga e fitu. Ma sa uni mai i nei mo a ua povi po ai fitu ma mamo e po ai fitu. Ona whai e le pālako e pei ona whai atua i o pala amu. Wa yo sia fo ile povi po a ma le mamo e po a. Wa ta itasi ai whata Faitaulanga.